Fimm kærur sem verða 12 manns hafa borist vegna skyldusóttkvíar í sóttvarnahúsi. Tekist var á lögmæti hennar í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Karlmaður á þrítugsaldri var úrskurðaður í gæsluvarðhald í dag vegna grunsum líkamsárás á 30 mann sem lést af völdum höfuðáverka í gær. Stjórnarandstöðun spáð sigri í þingkosningum á Grænlandi á þriðjudaginn. Grænlendingar vonast til að ferðaþjónusta geti í framtíðinni orðið umsvifamikil, en fiskveiðar eru nú langmikilvægasta atvinnugreinin. Margir þrjóskuðust við að gosstöðunum í dag með vindinn í fangið og páskaegg í bakpokanum, þrátt fyrir að búið væri að vara við slæmri veðurspá. Vettvangsstjóri segir að verulega verði dregið úr gæslu eftir hátíðarnar. Á meðan ferðaþjónustufyrirtæki víða heim berjast í bökkum þá blómstrar ferðaþjónustan á Sansibar. Stjórnvöld segja að þar sé engin farsótt og engar sóttvarnareglur eru þar í gildi. Gott kvöld og gleðilega páska. Málflutningur í þremur málum sem varða sjö einstaklingar sem voru skikkaðir í sóttkví í sóttvarnahúsi fór fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Sóttvarnalæknir krefst þess að ákvörðun að skylda fólki í sóttkví í sóttvarnarhúsi verði staðfest. Anna Lilja Þórisdóttir fréttamaður við Héraðsdóm Reykjavíkur. Anna, liggur niðurstaða fyrir? Nei, hún gerir það ekki og okkur voru að berast þar frétti núna rétt í þessu að það verði sennilega ekki fyrir hann á morgun. En málflutningur hófst hér við Héraðsdóm Reykjavíkur klukkan 3 í dag og hófst á fyrirtöku og síðan tóku munnlegur málflutningur þeirra þriggja lögmanna sem fara með málið. Nú, það hafa borist fimm kærur sem varða 12 einstaklinga og í dag voru þrjár þeirra teknar fyrir. Nú, einn þeirra lögmanna sem fer með málið Ómar R. Valdimarsson. Ómar, já, hvað kom fram við málflutning í dag? Þetta var afskaplega góður málflutningur og sakflytendur beggja vegna borðsins voru með ansi samfærandi ræður, en ég held að þegar öll eru á botni hvolft muni hljóti niðurstaðan að vera sú reglugerð sem að þessi frelsissvipting er byggð á, hún gangi bara einfaldlega ekki upp eins og hún er gerð, og ég vona bara innilega að stjórnvöld séu þegar farin að leggja drög að því að búa til nýja reglugerð því að þessi er ónýtt. Nú, já, fari svo að úrskurður falli ykkur í hag, já, hvað þýðir það? Ja, það veltum svolítið á því hvað leið dómari ákveður að fara. Þetta því að hann getur annaðhvort fellt úr gildi þessa ákvörðun sóttvarnalæknis þess efnis að umbjóðandi minn skuli vera á þessu sóttvarnarhóteli, og hins vegar getur hann ákveðið að breyta ákvörðun sóttvarnalæknis þannig að hann viðkomandi þurfa að fara heim til sín í sóttkví sem er þetta varakrafa míns umbjóðanda, eða jafnvel að sóttkvíinni skuli vera viðhaldið með öðrum hætti. Og þá voru gerða kröfur frá öðrum lögmunum og reynda mér líka þess efnis að ef sóttkvíin skildi halda áfram með þeim hætti sem hún verið hefur á þessu sóttvarnarhóteli, þá skulu umbjóðendum okkar vera hleypt út undir bert loft í að minnsta kosti 4 klukkutíma á hverjum sólarhring. Já, en fari svo úrskurður falli á hinveginn, munið þið áfrýja? Já, það verður, já, fari svo úrskurður falli á hinveginn, þá verður málinu skotið til Landsréttar að svo miklu leyti sem það kemst að þar, því að ef viðkomandi aðilar eru lausir úr sóttkví þá eiga ekki lengur lögvarða hagsmuna því að fá niðurstöðu Landsréttar. Og við segjum þetta gott héðan frá Héraðsdómi Reykjavíkur. Takk fyrir það, Anna Lilja Þórsdóttir. Þrítugur karlmaður lést í gær af völdum áverka sem hann hlaut í fyrradag eftir líkamsárás. Símasamskipti hans leiddu til þess að þrír menn voru handteknir. Einn þeirra var úrskurðaður í gæsluvarðhald í dag. Skömmu fyrir klukkan 9 að morgni föstudagsins langa fékk lögreglan tilkynningu slasaðan mann á bílastæði við fjölbýlishús í Vindakór í Kópavogi. Þrítugur karlmaður var fluttur á Landspítalann þar sem hann lést af sárum sínum í gær. Strax vaknaði grunur að honum hefði verið veittir áverkar. Í kjölfarið var farið að skoða samskipti sem hann hafði í síma og sem leiddi til þess að það voru þrír aðila handteknir. Mennirnir eru á þrítugsaldri frá Rúmeníu. Einn hefur búið hér nokkurt skeið en hinir tveir eru tiltölulega nýkomnir til landsins. Krafist var gæsluvarhalds yfir einum þeirra og var hann leiddur fyrir dómara í Héraðsdómi Reykjaness eftir hádegi.
var hann úrskurðaður í gæsluvarðhald til 9. apríl. Eins og staðan núna þá er það bara skoðun með hvaða hætti hann hefur átt þátt í þessum áverkum sem maðurinn hlaut. Það er ekki grunur um manndráp? Það er bara eitt af þessum við erum að skoða. Voru áverkarnir meira en höfuð áverkar? Nei, þetta voru svona mest áverkarnir voru höfuð áverkar. Var ekið á hinn látna eða var hann barinn eða eitthvað? Það er nú eitt af því sem við erum að skoða með hvað hætti þessir áverkur komu. Er vita hvort að fíknefna viðskipti hafi þarna verið um að ræða? Ég vil ekki fara út í það. Ekki hefur verið ákveðið hvort úrskurðurinn verður kærður til Landsréttar. Verjandi mannsinn sagði í samtali við fréttastofu í dag að skjólstæðingur sinn væri niðurbrotinn og að hann sagði að þetta hafi verið slys. Prins Hamas, hálfbróðir Jórdaníukonungs, er sakaður að leggja á ráðin að grafa undan stöðuleika í landinu. Hann hefur gagnrýnt stjórnvöld opinberlega síðustu misseri og segist vera í stofufangelsi. Innhum bihadrúni inni ma akhruj min albayt og ma atwasal og mamnu' inni altaqi aw atwasal ma abna' hadha ash-sha'b. Stjórnvöld í Jórdaníu hafa ekki staðfest að prinsinum sé haldið í stofufangelsi. Talsmaður stjórnvalda segir raunar að hann hafi alls ekki verið handtekinn. En vita þeirra alls voru 16 handtekinn í gær, þeirra á meðal fyrrum ráðherra og trúnaðarvinur Abdullah Annas Jórdaníukonungs. Ástandið í Jórdaníu hefur verið nokkuð stöðugt lengi. Sér í lagi miða við nágrannaríki. Yani akid kullu tfaja atoqa wa ma fi shay yani kan ay khabar rasmi lanna ahna kullna arafna min as-sahifa al-amrikiya atoqa. Fi matal bqul lak ya jabal ma bihzak rih. Al-Urdun al-nizam lan ya'la 'alayhi itlaqan fi kull al-watan al-arab. Prins Hamza hefur gagnrýnt stjórnvöld í Jórdaníu á opinberum vettvangi síðustu misseri. Í myndskeiði sem lögmaður hann sendi í fjölmiðlum segist hann ekki bera ábyrgð á óstjórn og spillingu síðustu 15 til 20 ára og þvertekur fyrir aðild að samsæri. Hvað sem hver segir ljósta mikil ólga er innan konungsfjölskyldunar. Og qama sumu al-amir Hamza ba'da zalika bi bathi risalatayn musajjalatayn باللغتين العربية والإنجليزية في محاولة أخرى لتشويه الحقائق والاستثارة التعاطف المحلي والأجنبي وبما يعكس نواياه وحقيقة النشاطات التي يقوم بها منذ فترة. Jórdaníukonungur og Rania drottning kom í opinbera heimsókn hingað til Íslands árið 2000. Honum hafa borist stuðningsyfirlýsingar frá leiðtogum margra nágrannaríkja og frá Joe Biden, Bandaríkjaforseta. Meira en 4.300 fyrirtæki hafa nýtt sér stuðningsaðgerðir stjórnvalda vegna koronaveirufaraldurs og 20% allra á vinnumarkaði hafa fengið hlutabætur. 90% þess stuðning sem stjórnvöld hafa greitt vegna launa á uppsagnarfresti hafa runnið til fyrirtækja í ferðaþjónustu. Áætlað vera mótvægisaðgerðir ríkisstjórnarinnar í ár og í fyrra muni samtals nema hátt í 200 milljörðum og þar af hafum 52 milljörðar verið í formi beinna fjárveitinga. Skattgreiðslum hefur verið frestað 12 milljarða og ríkistryggð lán sem hafa verið veitt nema sömu upphæð. Greiðslur úr séreignarsjóðum nema 25 milljörðum og tekjufallsstyrkir þeir nema 9,5 milljarði. Frá upphafi faraldursins hafum 36.000 manns fengið greiddar hlutabætur en það 20% fólks á vinnumarkaði og þetta umfangsmesta aðgerð sem hefur kostað ríkissjóð 28 milljarða. Nú stuðningur ríkisins við greiðslu launa og uppsagnarfresti nemur 12 milljörðum og þar er Icelandair það fyrirtæki sem hefur fengið mest eða 3 milljarða. 2 af hverjum 3 krónu sem hefur verið varið til þessara aðgerða hafa farið til fyrirtækja í ferðaþjónustunni en það misjönd eftir tegundum aðgerða hversu hátt hlutfallið Til dæmis hafum 87% af þeim stuðningi sem ríki hefur veitt til greiðslu launa uppsagnarfresti farið til fyrirtækja í þessari starfsgrein 73% af stuðnings- og viðbótalánum og 71% af tekjufallsstyrkjum. Í mars var svo opnað fyrir umsóknir viðspyrnustyrki sem eru ætlaðir þeim sem hafa orðið fyrir tekjufalli vegna faraldursins. Hátt í 1300 hafa sótt styrkina og þegar nema greiðslur vegna þeirra 1 milljarði. Ný könnun fyrir þingkostingarnar á Grænlandi bendir til sigur stjórnarandstöðunar. Erik Jensen, formaður stjórnarflokksins Siumut, bendir þó á að kannanir hafi vanmetið stuðningu flokksinn í 2 síðustu þingkostingum. Kosið bæði til þings- og sveitastjórn á þriðjudaginn og mest hefur verið rætt efnahagsmál í kosningabaráttunni.
Hvar í flokki sem grænlendingar standa, þá eru þeir sammála að skjóta þurfi fleiri stoðum undir efnahagslífið. Fiskveiðar eru núna lang mikilvægasta útflutningsgrein landsins. Meira en 90% af gjaldeyristekna eru fiskútflutningur. Grænlendingar eru líka sammála að smábátasjómenn séu of margir og að sjávarútvegurinn geti ekki einn staðið undir hagvexti framtíðarinnar. Grænlendingar vonast til að bæði námuvinnsla og ferðaþjónusta verði mikilvægar atvinnugreinar í framtíðinni. Verið að byggja og stækka flugvilli í landinu meðal annars í Ilulissat sem áður hét Jakobshán. Flugumferð ekki bara mikilvæg vegna ferðaþjónustu, heldur gegnir hún einnig þýðingamiklu hlutverki í landi þar sem langt á milli byggða og nánast enga vegi að finna. Den nye lufthavn jo noget vi har kæmpet for i meget, meget lang tid. Fordi vi gerne vil, vi er jo Grønlands turistiske nation nummer et, og det vil vi stærkt gerne bibeholde, og vi vil skabe noget bedre økonomi til hele Grønland. En investering, der vil skaffe flere jobs. Jeremiasen bender etnig over, at flyvøtlerne i Ilulissat verde mikilvægur fyrir sjávarútvegin. Vi er jo også Grønlands fiskeriby nummer et, kommune, for at se det rent ud. Vi vil også gerne eksportere ferske fisk fra lufthavnen, og for at få nogle bedre priser til fiskerne. Så der er mange ting, der hænger sammen med hensyn til udvidelse af lufthavnen. Grænlendingar eru almennt sammála uppbyggingu ferðaþjónustu en þjóðin klofin í afstöðunni til námuvinnslu í Hvannarsúti eða Hvannarfjalli á Suður Grænlandi. Deilur eru innan stjórnarflokksins Síumút en annar varaformaður flokksins, Inga Dóra Guðmundsdóttir Markussen, sem í framboði í sveitarstjórnarkosningunum, stýður námuvinnsluna. Vi er fortæller for minedrift og Kvannefjellet, hvis det ikke er med til at ødelægge vores natur. Vi har brug for penge til at finansiere vores velfærd. Páll Magnússon, þingmaður Sjálfstæðisflokks, ætlar ekki að gefa kost á sér í prókjöri flokksins í Suðurkjördæmi fyrir komandi alþingiskosningar. Páll tilkynnti þetta í færslu á Facebook í dag. Páll hefur leitt lista flokksins í kjördæminu frá árinu 2016 þegar hann tók fyrst sæti á alþingi. Hann segir að ákvörðun sín sé ekki tekin vegna mótframboða í oddvitasætið eða annarra aðstæðna í pólitíkinni. Hann segir hana persónulega og hann langi ekki nógu mikið að halda áfram í landsmálapólitíkinni. Nokkrir komust ekki alla leið að gosstöðunum í Geldingadölum í dag vegna kuldakasts. Vettvangsstjóri segir að eftirlit þar verði endurskoðað eftir helgi. Gönguleiðin opnaði á hádegi í dag og það eru fjölmargir sem láta ekki þennan skýta kulda stoppa sig og það enn verra upp við gosstöðunar því þar slær vindurinn í 30 metra. Það bara varla stætt þarna. Við erum að reyna að fá fólk til að snúa við ef það illa búið en einn og einn ferð samt. Er eitthvað vitið því að opna þessa gönguleið í dag þá? Fyrir vel búið fólk er það allt í lagi, já, en það er einn og einn sem að kannski kveikir ekki á því að vera á Íslandi. Enda snýru nokkrir við eftir stuttagöngu með norðan þræsingin í fangið, en aðrir létu sig hafa það. Jú, þetta svolítið kalt, já, en jú, sem fyrir að næna að fara. Bara til í þetta, Okay, haldið þið komist allar leið, það eru margir að snúa við? Já, við sjáum bara til, ég held að við komist. En annars bara snúum við að okkur líst ekki á þetta. Eruð við páskaeggin í pokanum? Já, allt með. Við erum búin að vera hugsa að fara alla páskana, þannig að við ákvaðum að fara í dag. Við erum vel búin, við erum með skíðagleraugun og lampasettarnar, þannig að ég held að þetta verði allt í lagi. Eldgosið í Geldingardölum hefur skiljanlega mikið aðdráttarafl og því hefur lögreglan sérstakt eftirlit með þeim sem sækja þangað og eru nýkomnir til landsins og ættu mögulega að vera í sóttkví. Yesterday. Do you know you should quarantine for 5 days? No, vaccination. Ferðamenn sem geta sýnt fram á bólusetningarvottorð fá að fara inn á svæðið. Nú hafa björgunarsveitir og lögregla staðið vaktina við eldgosið í rúmar 2 vikur. Við svo sem ákvaðum að taka þetta yfir hátíðarnar og núna strax það er frídagur reyndar á morgun og síðan í framhald af því að þá setjum við þetta í svona fasta skorður og gerir ráð fyrir að verða eitthvað eftirlit á gosstöðunum. Og einhver gæsla þetta niður frá, en við munum slaka verulega í gæslu eins og hefur verið. Björgunarsveitin Þorbjörn í Grindavík hefur fengið liðsauka allstaðar af landinu páskana. Og við getum ekki gengið á það svona til lengdar. Við þurfum að finna þá aðra leiðir og þurfum að svona sjá hvernig það kemur út þegar hátíðarnar eru búnar. Starfsmenn Minjastofnunar hafa unnið hörðum höndum að skrásetningu minja í grenndið Fagradalsfjall ef ske kynni að þær færu undir hraun.
Meintis Ísóls landnámsmanns reyndist sem betur fer vera náttúrulegur grjóthryggur. Leið og vísindamenn vöruðu við mögulegu eldgosi á Reykjanesskaga byrjuðu starfsmenn minjastofnunar að kortleggja svæðið. Í ljósi þess að sögulegar minjar gætu endað undir hrauni. Þrjú teymi vopnuð drónum og öðrum búnaði vörðu nokkrum dögum við mælingar og skráningu mögulegra minja. Svo fór að gjósa í geldingadölum. Það var heimild í örnefnaskrá að Dys Ísóls, sem var landnámsmaður á Ísólsskóla, væri þarna í geldingadal. Hófst á leitin. Daginn eftir að eldgos hófst fór starfsmaður minjastofnunar í flug með Landhelgisgæslunni til að ganga úr skugga hvort Dys Ísóls væri raunverulega til staðar. Niðurstaðan var svo að engar mannvistarleifar var að finna í dalnum og meint Dys var í raun náttúrulegur grjóthryggur. Legustaður landnámsmannsins enn ófundinn. En það ekki þar með sagt að allar minjar séu hólpnar því drægist gosið á langinn eru líkur á að hraunið renni í Ísólsskála. Á Ísólsskála er náttúrulega landnámsjörð og þar töluvert af minjum sem við tókum reyndar hérna í þessum ferðum okkar hérna og erum búin að mæla allar upp. En það svona spurning hvort við þurfum að fara og gera einhverjar frekari rannsóknir svona eða lítur út fyrir að það fari undir hraun eitthvað hérna. Agnes segir þessa vinnu gegna mikilvægu hlutverki, enda afrakstur hennar einu upplýsingarnar landnám á þessu svæði. Þarna eru merkar minjar, til að mynda sel sem nýtt voru frá upphafi landnáms fram á síðari hluta 19. aldar. Þetta þá eina leiðin fyrir okkur að hafa þessar upplýsingar, þannig að við gröfum þar ekki undar hraunni. Farsóttaþreyttir ferðalangar frá Evrópu flykkjast nú til Sansíbar. Þar eru engar sóttvarnareglur í gildi og ferðaþjónustan blómstrar. Sansíbar er eyja úti fyrir strönd Tansaníu. Sansíbar er sjálfstjórna hérað í Tansaníu og hefur sitt eigið þing og forseta. Stjórnvöld þar þvertaka fyrir að þar sé nokkra farsótt að finna, þrátt fyrir að varaforsetinn hafi dáið eftir hann smitaðist af COVID-19 í febrúar. Þar er engin grímuskylda, né krafa sóttkví og þangað flykkjast ferðamenn frá Evrópu sem er orðni leiðir á sóttvarnareglum. Didn't have to show a test. COVID-19 test? No. We need to take a test when we come back. It's the only place that's open at the moment, so yeah, that's actually one of the reasons why we traveled here. Venir ici dans un pays où tout le monde vit normalement, on a l'impression d'être revenu longtemps en arrière alors que c'était pas si longtemps que ça. Grímuleysi, diskotek og sundsprettur í sjónum með höfrungum á meðal þess sem trekkir að. Og fyrirtæki í ferðaþjónustu njóta góðs af því. Depuis octobre, on est vraiment débordé ici sur l'île. On a beaucoup de touristes, c'est énorme. On a des chiffres qu'on n'a jamais eu depuis 3 ans qu'on est ouvert. According to my business, it's not affecting me today. Then it's even like growing like almost two times better than how it was. Yeah, I see it's like more income than before. Og þá að veðri, það dregur úr norðanáttinni í nóttu og morgun verður víða breytilegt gola eða kaldi, en all hvöss eða hvöss norðanátt austanlands fyrir hluta dags. Víða éljagangur en svo fer að snjóa norðvestanlands þegar kemur fram á morgundaginn. Frost verður á bilinu 2-12 stig. Sigur Jónsson veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Jürgen Klopp knattspyrnu stjóri Liverpool segir það ekki aðeins í höndum sinna manna hvort liðið komist í meistaradeild Evrópu á næstu leiktíð. Eitt af fallegustu fótboltamörkum ársins var skorað í ítalska boltanum helgina. Og við sjáum ótrúlega sigurkörfu í bandaríska háskólakörfuboltanum. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og áður við kveðum ykkur rétt að renna yfir þar sem var helst í þessum fréttatíma. Fimm kærur sem varða 12 manns hafa borist vegna skyldusóttkvíar í sóttvarnahúsi. Tekist var á lögmæti hennar Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Karlmaður á 30-aldri var úrskurðaður í gæsluvarðhald í dag vegna grunns líkamsárás á 30 mann sem lést af völdum höfuðáverka í gær. Stjórnarandstöðin spáð sigri í þingkosningum á Grænlandi á þriðjudaginn. Grænlendingar vonast til að ferðaþjónusta geti í framtíðinni orðið umsvifamikil, en fiskveiðar eru nú langmikilvægasta atvinnugreinin. Margir þrjóskuðust við að gosstöðunum í dag með vindinn í fangið og páskaegg í bakpokanum. Þrátt fyrir að búið væri að vara við slæmri veðurspá. Vettvangsstjóri segir að verulega verði dregið úr gæslu eftir hátíðarnar. Á meðan ferðaþjónustu fyrirtæki víða heim berjast í bökkum þá blómstrar ferðaþjónustan á Sansíbar. Stjórnvöld segja að þar sé engin farsótt og engar sóttvarnareglur eru því í gildi.
Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á rúf appið. En þessum fréttatíma er lokið. Takk fyrir samfylgdina um helgina. Hafið það gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Ávarp Guðna T.H. Jóhannessonar forseta Íslands til þjóðarinnar. Landinn er þáttur lífið í landinu. Landinn fer víða og hittir fólk sem fæst við margt áhugavert og skemmtilegt. Hvað? Það ekki allir jafn hettur og heklu að ná sér kærasta kortir í sóttkví? Stelpur, elska þetta. Sóttkví er stutt sjónvarpsmynd sem gerist í Reykjavík í mars 2020 í fyrstu bylgju COVID-19. Sæði hérna er að. Hérna er hljóði. Já. Húsmæðraskólinn er heimildamynd hússtjórnarskólan í Reykjavík og hinn horfna heim íslensku húsmóðurinnar. Hvítur hvítur dagur er íslensk kvikmynd, sagt er frá Ingimunda sem missir eiginkonu sína af slysförum. One of the most talked about acts at Eurovision this year is these guys, Hatari from Iceland. Hatari? Is that right? Lagið hatrið er heimildamynd í þremur hlutum. Hljómsveitin Hatari hafði starfað frá árinu 2016 tiltölulega lítt þekkt. Það breyttist eftirminnilega árið 2019 þegar meðlimir hennar ákvað að senda lagið Hatrið mun sigra í söngvakeppni RÚV. Fylst með ferðalagi Hatara-hópsins frá upphafi til enda. Basically being called to the principal's office. We talked to them and we asked them not to make political statements in here. Up until now, it has all been talking, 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 and I think now it's time for doing. Lagið hatrið, fimmtudag klukkan 20 á RÚV. Nýtt í sjónvarpi Símans Premium. Þeir voru við uppgröftetni gerkvöldi og komun á bein. Þau veit alveg hvað það þýður. Ég meina, við vitum ekki eins og hvort það hún. Það hefur um að koma fyrir dóttur mín og ég ekki bara að sjá hana í 6 daga! Hvernig að vera hún mamma og vera með þetta saman skóli? Systrabönd, öll þáttaröðin komin í sjónvarp Símans Premium og í opinni dagskrá í kvöld klukkan 20.05. Passa að keyra lítið? Ökuvísir verðlauna fyrir lítinn akstur með lægra verði. Vís. Leiðu okkur að aðstoða þig við að finna réttu vörun. Fáðu ráðgjöf á elko.is og verslaðu heima. Elko.